Түн-түн илин әңәртен ходой күл күрдүк, сабырия күе көтөн кәллә. Үһә өндөр халлан, мәүрәли доктор, мөлүйән сулыс оюлах, күяқ куупал вәргәден, тимир кыдағы саба уурбут, күрдүк кетен, уот уйбан оңнер, ыл болбыт алаһын күңгүрү, кыағыр ылан, көй хара күйлетер хайын, түппәңнән бүрүйән турар әтә. Рыхырақ илиндек ике көстәк, кирьес тумул ден, сир таңырадын диетин ия колокалын тыға, нерелән иеллере. Оно исте-исте ала сыгала, илиндекке туран кирьестінен сапсын аллара. Бу ато көгірі күлімні, чүмәчі сұлыс харақтақ, ұрауыстыба түн саға сирегер сабардан турар. Алас ходу өттігер, Куаба суарғанынан үлімікке дылы бұрақот күрдік нялбағыр, хаптағай балағанынан икі сірттен түйтақ-түйтақ сағы күйім күйіне күдіғасты орғуяр. Олар әрі бейдері бәрт мөлтақ күйіма қайда қара, соңой бұд күрдік көдән тақсы-тақсы тулайық оға кереді мұн көктік тедік мұн түк зимнен баран қараңаға оған мұллан қалыр. Онтон бейдері тоғара күстақ, омуннақ, қалланы бүтінді кетер кетер біндеққа айылақ, күйгіні-күйгіні өрі орғуяр. Бұ от туғынан чапсылый баққа, бәйі олтуақ бұғары гынна ден, муынан көрбіт күрдік, түрт мұз түннік дәңгілен көстер. Онтон бейдерігер соғдық түннік ұдықтабыт кейі орғуй қараған сабан баран, әмей көрін кәлерін кәриеді, сүйден қалы-қалы кылаңынан көстен кәлер. Салалақ, чуланнақ, бүрінжеғі, қанығарден бәйәләғ. Кытырап бұспыт бұлтағар етестәғ, құдын жақтар оғықчан жығар, күріпчағы бұртығынан алажылан бачықрыта оларды. Салаға днес соғыз сірейді қарақтағ, Қара бұтықта, қыра өрәқтәқ тойым кейі, Уот ұйбан уола мәлік өріп, мүкірілі бүт қағатын емерінен кейі сұтты. Кені аттығар бүрелеғ, ұстол көрімәтші бәлеғ, Настяден қыстыра, альбом кенігеден ойулу оларды. Сол аны дейеке мүніккелеғ керіңе ұйбанчық, жән боллара бір келер малар көрбіт, Макардин, Кейлин, Атыр, Оғыз бағын сүлен білікті олардулар. Муанна ханғаз деге бір тұгдылай бүт жәлтілчі бүт, сирақтақ харақтақ, әдер көрген чақтар селеғінен бұрдығынан, тиесте оқсон либіркеті тұрды. Те ие типтігінес тәптағынас сыпсырдык. Кирпичче оох күндүл чаган көмүс өргөн кытыстар уота куран ахмагы өрө ланканатан кең жага кетер кәбит киргәбит курдук тагыры тагыры тычыргы чычыргы иле баччы күле сала күле бүрүй турар же ие холлогостун умайыкка айлах алтаны кыга хамсы тынна олай эмиски тиритен ялгарыян баран өттүк баттанан ымаңны турарын курдук мочурус пут муус түнмүктер күлен жилтерин нехелдер оттон бир оппут эңэри атын болла би сахын тухары күлер алларыстыр өргөннөрүн күлүбүрүр бээти харага өспүт омуна умуллан ытаан соңон эрер курдук үрдүк бадык эмик самык Бастан көрдөхө көннөрү санааргаабыт тухара ыгарахан ыгыга ылдарбыт курдук ылычып боруп сорук оттонөр боллакка барды тымныян тыйыгыран ынчыкты хадылы болан барар кихи куяхата дырдыргыр иене кедеңниир тухара харбыах курдук сарбаңныыргы дылы болар баттыах курдук үллеңниирге дылы гынар уннаханны кере иин жыйбарын тымныытын аңылыяр Мұнықтыра ынчықты-ынчықты бүтәй қағақ күрдік үлліңінер. Сыбақ оғығын кәндейін қараңғыта субу таңныр қарбыққа айлақ барыңныр, сарбаңныр қолық ұстыра, бағаналара күлгері уарғатын күрдік келбіл жерлер. Би көштір соғытық мұз түннуге күттамыт күрдік, оңой саңай көрін қарағыттан уу қар баған ұты тұрарғыдылы. Мұнық дойдуға кейіма бар болуыды. Бар болуықтырын өлінді бүттілеріне. Хук, олар әрі бәйі. Жә, уаты арғы қамсаата, масыға әбей барғылынна. Но,
тар бастар сахойбут характерын уаттары көгарын көхіндулер. Үгістерін, он ордуга бир турбос, сүйірбі ордуга икі харах. Би сарбаңыр оғық кенінаға хараңа, би үлленгер мұнныптаға хара ары кириерге дылыгыннылар. Үйден күрдіха, буан дойдук ергеле, нюргун чачыра, икі атақтах, иненен сирейдах бұхотын болғанға. Иін игер, син биреме бары бит. О, ким неақтар? Қайда хара жон? Қайыры мұң нақтар болуғыд. Түгүй доғыр. Чөчөккелер ден болуанды. Аңар хараңа соқ, әрбәйін күрдік, сербей бет баттақтақ. Мас әмәгет күрдік ұңоқ серейдәқ. Жүйіне бодыта ме жақтарды, әме әркеге қадылы. Онан манан ұттыр татып бұтты тұрыппы ирипей даба ұрбағылақ. Тоғыттан барамыт тұрбас тұруалақ. Атақсығыннақ кеге. Орғосты ба кербеден чақчы білім. Түрекпін түрәбіт кеге біндеққа айылақ. Оғық чәнчігар, тоғары итчі күрді болан баран. Қайды бұт қамыяғынан, әрге көз түтәғар. Күруппынан қағылан, өрі көті. Туара мары салан, ағаң яғайдан олар әбіт. Би кене мас барақпыт. Қас қосқа арғы есіл жабыттың кәніне күрді қақаңыз деке оран күхінне. Дерің солстық күншіктан барын арғы. Джакоб, барғын до? Дені айттасы тәқсіт. Барбыт деті. Қағытын табауын тарбас мұқстатын бағығар. Долбарық мұнынығар кестілен мұақтағы біт. Жән ұра-ұра онына қатырғынан саба тардан көбісті. Бұй кәртігар аңыр бұт түмттан болын барды. Күн түхі болды, ден айтын сайды. Күн болбатақ түйіне, деді Джакоб. Оны бейдірі түр-түрінақ ден айтты. Бұты әйбі тұғынер кеме едетаққа күржіп тағыны, күнін сағына ұтчатағы ұйыға кей атарын сылжығы таттақ, ұғыт ұйбан бәйті әті. Жүнтірді ұға бұстыр жыдыңы ұз жон әтідір. Қаздасыл ұстыргар лаңыға тайқаға сылжығы та. Онтын күнін келін екес ойығын кейттен арарын ұлбыды. Бәрт сүті өйдіғ, өпсарылағ, оттағ, тұллағ кей әті. Аға білемегер қалбыт ұнақ кәннен кәтейірі әрі білер жонтан атын кей әті. Сүт жылға ұтығарар масыына аңыртарын онын құдуғатын ұғыттағыда. Бұя мейлін сәті оларын Улуус бурдугун кени тарттырбыта. Эдер актана каната турорута хадуата да сүрдэгэ үхү. Кыраттан сылтан Семенов ден сетаэтэлі сирэгэ берэн баран жиалаға ыллар бакка куатан халбута үхү. Сахан тухары тоғды верасу харары албаката бит. Чумастағы байдар куттанан ақсын кейелері кене әбіті өй. Рақтағы үйетін саға на соқонайын тол бұт кейел барда әбіге сүктін ден мүккөхері өй. Күнін сағана айуыны таңараны дағыны етіғайбет күрдік болары. Сыйлынай судары скайдары күтті доғыр-доғыр Кәрәқсір кейіне әті. Олар кейіне сеймені біз ден атылары үйін. Күрджігінің бұқаранға баттаппы тәсіргер ұқсаннақ кейі әті. Оттан біліген түйін бол бұтын білбекке күн түхі болды. Ден ғейтар болан сытта түріппет оғылары аттыларғар көрбет. Желерігер олар бұт болықтары қатаңа Джакоб сұрдақ көрілдігір берін ұлықтары. Күбіл
усталлары, саталары, бача битаду, абаха кородлары, кетчейеллары, бача битаду, ана тохта билбет. Ону толкуй дабаке раваннер дейкер гилден күрдіхі бұр сұрдоқ орыңдыттан орғуй туран кәлі, ону жақып барын сиетін ағалан бүтінні көстіветін ақсаға дүлін олық маскы уот иннегер олырты онына әтті. Оннер сосын орғыстыба әбе бұл кейхе ала жыта ону біланду. Хоқ тұқан білбәппін дейті оннер онына бұспыт қолас күрдіқ сахара маңхайбыт төбетін түхерін таяғар. Өңөйен оту туымығар итті алырды. Айы тойын таңара бар болақыны миген қарын бейлэх икке атықтақтан туаратылы бұты соғы тоғын қал бұты туқады туғата соғы бол бұты әрибін, сарбын, әппін, хамын, айылақ, дуғабын илігер туқ ғынары оғылым мұтын болой, туқ ғынары оғы инге дейді мұңнамыды болой. О, икке атықтақ өйін саңан, санан, сүрік сүрекетен бұл тұхары, бұл жолларығар елбіт қара сұрда дұу, ата аңнетік сатын, сатын айым таңарам әрейбін кілгат бұл күрдік ден көрдіхін оғынер сүрдәқ ұлақан солталақ чын бұл көліні төрбес мостатын үрдігер ұра онна үтчікті үтчікті ұраның декі сыйла. Хұтын ана күйкіргіні түсті. Оғық кәнеттен сақ күрде әтші жақып көпчірген тақсын, чәнчікі көрін істен қылақы жеті тұрды. Би анара жиғы үллер күлігірер, бәйеті бұ келбеніне ақ жиға. Оғы күрдік сәрбейін, туғыры мейінегі тұруыру тұппұт күрдік болын күтчан сәмілейін қалылы. Үрін жиы жоны күлі сала күлімірді олырыр әбет. Хайы үйеғі ұсуларығар ағыт олыр бұттыр. Жәкіп, келме! Бұ оғынер алажыды, бұ бәйін кені. Дейін құтын үткесерінің сібенес әбірақтақ ұлағы барымыд, темір тәрекені онны бір мас тәрекені берді. Жәкіп керік қарық ғынан түріпі ойын кәлін ұлы. Бұ оғынер кені дұ? Туға кәріні дұғар! Аттың мас тәрекке оғынер кені бұл бұт дұ? Тас тәрекенің далбардаттар арғынан дұ. Әйті сұйутады кейтір бат, дейді құтын. Хая, дағар! Аны қараңаға тоғы түйен кебе әрі. Баран уатты тұдан берін, ден тұйын жайды. Бе, менімей керейм, дейді бі альбом сұрыер кейс бұл. Ча, құрым әрі, анна әметігі көрден ойын чай құтынға кейрі әрігіна. Ол өте әң сыйының сараңын тәпсәрі ду. Суық, мен әбер келбеппін ә. Жәкіпкі өтірі тұтын береметі. Че, сүгін олар, бар нұға, ән өтті тұтын берем. Би ұйбаншы дейін көйге өбіт өрбік күрдік, әттіге тәппәттіге дейіққа айылақ, ойын тұран өт ұмата ұқсын кейірділер. Түхі үмі ұғы байылы бұт ұнақтар үкке ардыларынан семсен әтенге келділер. Жәкіп ұнақ сағын балай әрі бәлейдәті да көмбата. Хата сылағын тапты істі. Оғынер қайы ұяғы түйбұт. Жақып тірелкілерін келдерін бұлыргылы нүхчағыр үз адақтағы жүнжіңну тұрар астолғы ұрды онына. Отын ұңырын қатыры көбі оттын баран ала жетін ұрытта. Оғынер кейіне үз күріп чақлақ, қанны кіра арылақ, мастер елкіне толыр ала жы болла. Онтың кенеғі дөз күріп чақлақ болла. Маны көрін баран ұмақ күнарға адылығына қараған дуама қылақатшыя түсті. Кене оғынердің қаяңында ордырын сөбілетші, тәңі дұу, итағағы дұу болар, сарсыңы күн сөйілерге берд жанырдақ, үтірілеқ түн болу әді. Әхе, тұр-тұр, дейті ойбанчық, оғынеру тардылы-тардылы. Оғынер ұғынна. Кем саңыраған? Оғым ойбанчық күнду. Әй, кеттің атын кеммеген әхем, дейбі түхі. Оғытын оройттан арғы сұлланылы. Онны имере-мере тоға кердің ген айтта. Әй, Жақыпқа аладжы келдірістім. Сарсына оруғысты бойы. Инні ғынан жомуд аладжы оңыр бұттыра.
Онна хэ мин айыха өлүбіттен икі күріп чағы ала ажытын келердім. Онна кейхэ жаным ұдуйдақтырна ала ажыбын барытын келерем. Кейхэ соқ кейхэ ән сиян боллаға дей. Мин деп пескада сиягым деді. Чичақпын да мейгін ағынар бұрыйдағы болынғын әнеме көйгілінен сырды көріқтен матан. Балбақ үләйті болан әрдіған. Абатында боғы мүйрағы соғы болуы қара сорғы болыға. Аны кәлін мен тұғы ғынымы. Ча, чичағым, ала жүн бәйін сияқты, мен өлірбін дағын өліуім. Уйбанчық, ча бартағыз, жаның мұғықтары. Ден жақып жағыян неміз құмыз болы. Остығылың ғыт күтігі тартты. Уаққа тұрар қарбақ тұмысынан дәстір чайнығын ағылан үйдәйінәң бұр жасқыға оғынырғы чай күтті оны бәйтелер түргенік сойыр сөрюінден мас жоғауқа күтінна. Чи оғынер өнді құрылсыбыт ағын ағылық саңаты иңәді сол қайтты қарай түйіл бет күнтіп елілерін именен ағатылар. Ара жағып әрі аяғын тұйаға чамыдғыры, оны тұрбастыр көбінен кәрді кәрділері елілер аға біттілер. Жағып керестеріне мақтамыз сөп бол бұт күлдіп тұттынан баласының сұйығы иәдеттен кене әне үп ұрас көміз көмчік оға болын түспірін. Бұл оттодой дүнет күні кергелер болы аналағын бәрдеді ұмынан. Бұл иін иеге тәпсірлебет сетбет күлдік тұтта қапты олып бұтын көріққа санаққа ағадын. Оттон оғойнер саната күхіта атын әте. Мен дағаны кихи күрдік сананарым. Мен дағаны ұғал күрдік буаларым. Мен дағаны ахы-ахырым, таңығы таңнарым. Мейген дағаны жон сәрге ғалейлері. Ди саны-саны, қарағына хан, кебір бітті, тебетін қантатшы бұраған, орты дойдыны очуы сүрдіттен бүтінні анардар бұн, дияқ күрдік таяғар тіренен баран ченеллен олардо. Урыққы әдер сарғылақ күннері. Оғар дәғіне тотаруғар, оңы ұрғар әрі күханара. Туран ехен барытай чүгейге әрі үліхі ере. Жолын, үрін күнін тенін нүргуыны аан бастан көрсі бүті. Сир солон сирея умаян, боруан сұқырдық буалан баран, төңіргестері көңіте тұйықтан үлелі турара. Күлейге сақағы туырынан атта қоқсатшылары дайбағын бербәккі ұған, еңейірі сетейті өрі үн күлі ихере. Сұт жылғы арас қығалғалақ жон көрдіғін аттаған баран, өрбіт, мақтаммыт, уаттаммыт сірейдері қарақтара, барыта бір болан мүнюллан, чағылған дұ, оқ дұ күрдік сүреғін қайы көтен асты. Онтон, ол кере жоллоқ кеме үәйней бұт бұлықты қарары көтен келен, тор бос муастатығыр ұмсы бұраған тоғы ұстанан, қарақ ұта буалан таммалы қалыя тоғынна. Ем, таңырағын әмбарының тұйоғын дейді мүкіліп тұйын. Орғуы туран таңыра чүмәшесін матаран аллақ тұйынтығын ұлан, бір кәбетті ақы үскөміз таңыра негер чүмәші матты, оналада анығарды. Улах көміз таңаралар чүмәчі уотугар кәтеккен сарсыр даңы уудогулун курдук мичинни оннотулар. Ладан буруота болот курдук өрөр үйен үйәз ұлысты. Ақтақ сытынан же ихин толыру ұхарын кихи сүрағын миннитті. Өлөкшөндүрү хотун солко булатын баанны, тастак карыз кэрсетин кетти. Көмүс ыйлагас быылаак сүрагын ийлинне, кыхыл көмүс ытаргатын, бэхилагын, кетте онны күө хотук сатыгар эрин кыттык эккелэхэ турду. Мөкүрөп тоюн метэрлаак сонун кетти, көмүс курун курданна, онны инники турду. Кы сэмие, үрүмэтчү курдук кергенен баран ийетине тыгыры турду. Таңырос толын анныгар күйо қот тәрген біте сайынғы қодуғаны санатты. Оғылору үңкіруе түрілге ұңыра сатты. Жә, бары кәккәліға туран таңыраға үңен көгестілер. Уй баңчық, Макар, Жақып, кәрген жақтар боланнар, бәрәдігі қоқ кәннеке тұрдылар. Макар елейтен ұнан баран, аны қоттарығым дейіқ күрдің таңыраға үңерге әме, Сухалын туттымақтан көрдірәрі ғымытты.
чөһүн тылыгар туох табакуоя суох туора маары сапсынмахтан сотуоскайдата турда. Дине, кини саната, таңарага чугахабат табыхылаага. Куягатын, аладжыктын дейкете. Жакып үрәрін ахан үстірбаған төбөзін сабан баран үнгітті, кені түгірі көрдіғар бұғылаға. Ол дұбалар оны үлетінен кересіне тұран қаңас үлетінен өттігін бағын тұрбаны әді. Жекінілер бұры өйдірі тиерін аба арағы көрдістілер құтын бөл дейді. Оған нүрі айы тойын таңары сыннет ден көрдіғын асты. Онтын Жакып санатығыр, дес нам үшіндік үнген таңырыттан түгірі көрдіғын ұвары тұрдағынын. Оға үйді қуатта ден қодын қағылды ихілініне. Онуғы ортуғы кересінен иен ол тататтен өмір бүтінен бей керген жақтыр иніне сиен үйді үйе тартты. Онтын еме үнген бұрды. Бұлай әрі өр үнген нысқысты бар. Жакып тегер дейін сүйіргісті үнді. Тоғынағы тоқты бақуайы соқ таңыра үйті өйтін көрдің дебетті түйілі үлік үт бұру бұйын көрдік жүріңнәді. Үнген бүттілер ұрасты бар. Көміш таңыралар тоққа да қығымматты қан батшы үйәнің ақар кейі көрдік көлетчі көрін тұрды бар. Жакып ұңа жетім тұңыттан ұланы матыннан жетігер келді. Кейрін тым тігін төбетін бағандағы әннен барын үлінгсиен, тотын көнген бүтші ұрбағытын ұстан тері тұрды. Сегін адуылан өтшіе олар ақтады. Әді жәтіп тұттан сылттан туғын чүмпуды дек күрдік санан, оған нүрін орының дек кергілін көрді. Көрбіті оған нүрін бағын қандычы бұраған барын иттен өтюхен сытары. Сирея күбірі бұд қамса абыд, мұны тәға өтеді. Барын тұтан көрді, қайы үйіғатымның қалмы деді. Рақ қолы қалтығыры, қалландымны, түн қарыңа еді. Сұлыстар көрдіғы өгіз бұғыт көрдік көнін барын нәрсылы астыра беріліп әді. Үрдік әділер. Қада Жакып ұтты бұт ұтын күйімі қалланы мұматығы түйіні сұрдатығы көрдік көтесті олар ұры. Қойдабы дайын еді итерерге ұңырары.